Hai Fasika ani YouTube channel tini ke Reno khai faisa faija le tui dai tongo mon pokri amne tui thang faija taklai ne amo khai mane yang ka akabang kok orang kena no nai manai bakari tongbai anai di gana gana faisa faija ha le thong Reno moro Reno nai di jak tomon phang nasinda ekdom Reno siko okay ya lako thong mungja Reno ozak okay ola di pung tongbai Reno rozak ya pung tongbai ding Reno rozak yang roka nah isa suyak ho asal Reno besar besar no rozak jotono common khai di share khai di bell icon tok di subscribe khai tap olai di jotono hambai ahina no phunai seng tui dai tong phujak aro na Reno khai jako